Diolch i Dduw am ei air i ni. Wel, gawn ni ganu carol arall yn gilydd. Ni'n mynd i ganu ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach. Yn faban bach. Y ganwyd gwreiddyn Jesse yn faban bach. Ac ymlaen. Nw'n ni sefyll i ganu. Gawn ni weddio yn gilydd, nawr ni droi at yma'n gweddi. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am gyfle i ddod ger dy frondi i heddi diwrnod cynta'r wythnos, arglwydd dydd yr atgyfodiad, dydd y dechrau newydd. Dad, gwybod bod heddi hefyd yn sul ola'r flwyddyn. Ac arglwydd falle wrth i ni feddwl nôl ar y flwyddyn diwethaf. A falle ymhellach arglwydd. Falle fod yna bethau ddigon anodd. Pethau ddigon tywyll, digon poenus. A Dad, ni'n diolch i ti felly yn fwy am yr arglwydd Iesu Grist. Fod e wedi dod, y Meseia, wedi ei eni, wedi gorwedd ar lun Mair. Fod e wedi dod mwyn ein hachub ni. Dad, ni'n diolch bod ni wedi clywed bore yma am linach yr arglwydd Iesu Grist. Ni wedi cael edrych nôl mewn ffordd i'r gorffennol. A gorffennol ddigon tywyll mewn rai ffyrdd. Ond y pethau hynny gyd yn arwain at dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gweddio bore yma
A bydde di'n siarad gyda ni nawr trwy'r geiriau hyn. Byddwn ni'n dod i weld o'r newydd yr hyn mae Iesu Grist wedi wneud trosto ni. Ni'n gweddio bydd clywed bore yma am yr arglwydd Iesu yn dod a chysur ac yn dod â llawenydd ac yn dod â gobaith ac arglwydd yn dod â ryw gariad mwy at y ti dy hun. Dad, beth bynnag sydd wedi bod yn wir amdano ni dros y flwyddyn diwetha, arglwydd, ni'n gweddio bore yma nawr, a bydde di yn dangos i ni fod modd i ni trwy ffydd i fod yn blant i ti. Ac arglwydd fod gen ti gynllun ar ein cyfer ni. Fod ti yn teyrnasu, fod gen ti gynllun ar gyfer bywyd pob un ohono ni yma, y bore yma. Arglwydd, a wneud i ddod yn agos felly. Ni'n meddwl am y cyfleuon sydd wedi bod dros y Nadolig nawr i bobl i glywed am y Meseia Iesu. Ac arglwydd ni'n gweddio byddwn ni'n gweld ffrwyth i'r gwaith yma. Dad, ni'n meddwl am i'r holl oedfaon hynny ar hyd a lled ein gwlad ni, lle mae yna garolau wedi cael eu canu a mae yna ddarllen o dy air di wedi bod. Arglwydd, bendithia nawr. Ni'n meddwl am y cyfleuon sydd wedi bod yn yr ysgolion ac arglwydd, ni'n gweddio am pobl ifanc ein gwlad ni. Mae yna gymaint o dywyllwch arglwydd yn ein cymdeithas ni. Mae'n plant ni, a'n pobl ifanc ni'n cael eu cyflwyno i bethau brwnt a diflas a hynny mor ifanc, arglwydd, wneud i warchod ac wneud i godi cenhedlaeth newydd o bobl sydd yn dy geisio di ac yn dy garu di, os gweli di bod yn dda. Arglwydd, ni'n dod felly at y ti yn nawr. Yn gofyn arno ti i dywallt dy ysbryd glân di arno ni. A byddwn ni'n ymwybodol yn bod ni'n cwrdd heddiw gyda'r Duw byw. Y Duw sydd â'i law ar hanes. Y Duw sydd â'i law arno ni. Dad, ni'n diolch am y geiriau yna. Yr arglwydd Iesu Grist yn dweud am ei bobl bod neb yn gallu ein dwyni o'i law Arglwydd, gad i ni deimlo heddi fod y law di yn dyn amdano ni. Dad, cwrdd â phob angen yma yno ni. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni unwaith eto. Welen gwawrio, ddydd i'n gofio. Gen i'r seilog orau swydd. Weleddynion mwy na moddion, ddwont a'r rhoddion iddo'n rhwydd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Felly ni'n troi at Mathew, penod 1, adnod 1, 17, dechrau llyfr Mathew, dechrau'r Efengil yn ôl Mathew, a mae Mathew'n dechrau ei gofnod o fywyd Iesu Grist gyda rhestr achau. Okay? Llinach, coeden teulu Iesu Grist. A mae yna sawl peth arwyddocaol am yr restr yma. A dim syniad o fi be nath Rodri fynd ar ôl pan oedd e'n pregethu ar y testyn rai wythnosau nôl. Ond dyma rai o'r pethau diddorol am y llinach yma. Peth cyntaf yw'r enw'r llinach. Drychwch yn adnod 1, dyma restr achau Iesu Grist. Nawr, fel arfer efo restr achau, yr enw sy'n cael ei roi yw yr person hynaf yn y restr. Hynny yw, dyma restr achau, really, dylsyn ni ddweud, Abraham, achos fe yw'r person hynaf sy'n cael ei sôn amdano. Ond mae Mathew'n gweud na. Na, oedd Abraham yn bwysig, Dafydd yn bwysig, mae yna bobl pwysig eraill hefyd, ond peidiwch cam ddeall, medda fe, dyma restr achau Iesu Grist. Dyma lle mae'r ffocws. Dyma lle mae'r coeden teulu'n arwain. Restr achau Iesu yw hwn, fe sydd yn y spotlight fel petai. Ail beth diddorol am yr achau yma yw'r strwythyr. Mae Mathew di strwythuro'r peth yn ofalus iawn. Mae'n ychwanegu, wel ddim yn ychwanegu, sori, mae'n hepgor yn gadael allan enwau o restr mwyn cael y strwythyr yma o 14, 14, 14, y rifau cyflawn yma. A be mae'n treial dangos felly yw fod dyfodiad Iesu yn cyflawni addewidion Duw. Right? Nid jyst coeden teulu arferol yw hwn, ond coeden teulu sydd yn gyflawniad o addewid Duw i anfon Meseia. Ond yna mae yna rhywbeth arall. Rhywbeth sydd yn neidio oddi ar y dudalen, a dyna beth i fi eisiau canolbwyntio arni bore yma. A'r cwpl o bwyntiau mae Mathew yn cynnwys enwau mamau. Nid jyst tadau. Mae'n dweud roedd Abraham yn dad i Isaac, Isaac yn dad i Jacob. A'r gair yna tad yn ymddangos tro ar ôl tro, ond mae yna bwyntiau lle mae Mathew yn sôn am yr mamau. Falle i ni, mae jyst yn swnio bach yn od. Pam bod e'n ychwanegu hyn? Mae jyst yn torri ar llif y darn. Ond i'r darllenwyr greiddio, bydda hyn wedi bod yn sioc. Beth? Be mae Mathew'n wneud? Pam mae'n cynnwys y mamau? Oedd hwnna ddim yn rhywbeth arferol i'w wneud o gwbl. Mae'r enwau yma yn cael eu cynnwys yn hollol fwriadol. Mae Mathew'n gwneud pwynt o dynnu'n sylw ni at y gragedd hyn. A be fi eisiau meddwl am bore yma yw pam. Pa o'r arwyddocad sydd i'r gragedd yma? Pa wahaniaeth mae'n gwneud i ni bore yma fod y gragedd yma yn rhan o goeden teulu Iesu Grist? Felly, be fi eisiau gwneud yw rhoi crynodeb byr o hanesion y gragedd yma. Okay? Fi'n mynd i drio bod yn fyr achos amser. Fi'n mynd i drio bod yn fyr hefyd achos mae rai o'r hanesion yma'n eitha tywyll a gweud y gwir. Ond byddwn ni yn annog chi falle prynhawn yma neu yn y dyddiau i ddod i fynd nôl a darllen dros yr hanesion yma i chi'ch hun. Felly, wnawn ni ddechrau efo crynodeb o'r hanesion ac yna gweld beth sy'n sefyll mas am y gragedd yma. I ddechrau Tamar. Yn adnod 3, ni'n clywed roedd Juda yn dad i Perez a Sera, a Tamar yn fam iddynt. Os chi eisiau hanes Tamar, chi'n gorfod troi at Genesis penod 38. Ni'n clywed fan hyn bod hi yn ferch yng nghyfraith i Juda, mab Jacob. Oedd hi wedi priodi dyn o'r enw mab Juda, ac oedd yn ddyn drwg.
Mae'n anarferol, ond ni'n clywed fod e mor ddrwg fod Duw yn rhoi e i farwolaeth. Okay? So oedd e ddim yn berson neis i fod yn briod ag e. Nawr, beth oedd fod digwydd pan oedd gŵr yn marw a'r wraig yn ddiblant, oedd fod un o'r brodyr yn cymryd y wraig yn ŵr iddi hi. Okay? So'r brawd nesaf oedd Onan. A mae e'n priodi Tamar, ond dyw e ddim yn gwneud i ddyletswydd e fel gŵr, a felly mae e yn marw hefyd. Okay? So mae Tamar wedi bod yn briod efo'r dynion ddigon drwg yma. Ac yna, oedd hi fod i briodi'r brawd nesaf, sef Sela. Ond dyw Juda ddim yn rhoi Sela yn ŵr iddi. A felly mae Tamar yn cymryd materion i'w dwylo ei hun, mae hi'n gwisgo lan yn disguise ei hun, mae'n twyllo Juda mwyn beichiogi. Okay? Ac yn y diwedd mae hi yn beichiogi ac yn cael y plant yma. Okay? So, yna's Tamar. Stori rhyfedd, stori ddigon diflas. Pwy sy'n nesa? Nesa mae dyn ni Rahab, adnod 5. Roedd Salmon yn dad i Boaz a Rahab yn fam iddo. I gael hanes Rahab, ni'n gorfod troi at Joshua pennod 2. Rahab, oedd hi yn byw yn ninas Jericho, felly oedd hi'n un o'r Cananeiad, okay? Oedd hi ddim yn un o bobl Dduw, un o bobl Israel. Oedd Rahab yn bitain. Ni ddim yn gwybod sut na pam bod hi wedi benni lan yn y ffordd yna o fyw, ond dyna oedd yn wir amdani. Ac oedd hi'n byw yn wal y dre. A felly mewn ffordd ddigon amlwg oedd hi ar gyrion cymdeithas. Ond wrth i bobl Dduw ddod i fewn i wlad Canan, mae yna ysbiwyr yn dod i Jericho ac mae Rahab yn eu cuddio nhw. Yn cuddio'r ysbiwyr yma o'r brenin. A mae Rahab mewn ffordd rhyfeddol iawn, mae'n ymddiried yn New Israel. Mae'n ymwybodol i chi'r Israeliad yn mynd i goncro ni yma yn Jericho, a felly mae hi yn gofyn gai ddod yn rhan o bobl Dduw. Ac yn wir, ni'n clywed fod hi'n priodi un o'r Israeliad ac yn cael plentyn. Pwy sy'n nesaf? Wel, y fam nesaf sydd yn yw Ruth. Eto, adnod 5, roedd Boaz yn dad i Obed a Ruth yn fam iddo. Nawr, os chi eisiau stori Ruth, chi'n gorfod troi, wrth gwrs, i lyfr Ruth. Mae ganddi hi llyfr ei hun. Yn llyfr Ruth, ni'n clywed am wraig o'r enw Naomi. Oedd Naomi a'i gŵr Elimelech, o'n nhw'n byw ym Methlem. Ond mewn cyfnod o newyn, maen nhw'n gadael Bethlem gyda'i meibio nhw ac yn mynd i wlad Moab. Ac yn Moab, mae'r ddau fab yma'n priodi gwragedd o Foab, sef Ruth ac Orpa. Mae'r dynion i gyd yn marw, felly Elimelech a'r ddau fab yn marw, a nawr mae Naomi mynd i ddychwelyd i Bethlem, a mae Orpa yn gadael, ond mae Ruth yn mynd gyda hi. A mae hi'n mynd, bod hi ddim yn perthyn i genedl Israel, mae hi'n dod nôl a mae hi'n gosod ei gobaith hi yn Nuw. Ac mewn dyn o'r enw Boaz. Maen nhw'n priodi, a mae yna blentyn yn cael ei eni iddyn nhw. Na 3, pwy yw'r wraig ola? Wel, ni'n clywed amdani hi yn adnod 6. Roedd Dafydd yn dad i Solomon a gwraig Wrea yn fam iddo. Gwraig Wrea, neu ei enw iawn hi, Bathsheba. Os chi eisiau stori Bathsheba, chi'n gorfod troi at ail Samuel pennod 11. Ond mae'r ffordd fan hyn, mae'n cael ei galw yn wraig Wrea yn awgrymu rhywbeth o'r hanes, yn dydi? Oedd Bathsheba yn wraig brydferth. Oedd hi'n briod i un o filwyr enwog y genedl. Tra bod Wrea off yn ymladd, mae Dafydd yn gweld Bathsheba ac mae'n anfon amdani ac yn cymryd mantais ohoni.
Mae hi'n beichiogi, a mae Dafydd yn trial cuddio'r peth, mae'n trial trefnu fod y rei am dod nôl ac yn gorwedd gyda hi er mwyn cuddio beth sydd wedi digwydd, ond yn y diwedd mae Dafydd yn trefnu bod y rei yn cael ei ladd. Ac yna, mae'n cymryd Bathsheba'n wraig iddo fe ei hun. Mae'r plentyn yn marw, ond yna mae'n y blentyn arall yn dod sef Solomon. 4 graig. 4 hanes ddigon trist mewn lot o ffyrdd. Nawr, mae lot fwy gallwn ni ddweud ag eto byddwn ni'n annog chi. Ewch nôl i ddarllen yr hanesion yna drostoch chi'ch hun. Ond beth yw arwydd o cad y gwragedd yma? Be mae y ffaith bod rhain yn cael eu cynnwys yn coeden teulu Iesu'n dangos i ni heddi? Wel, y peth cyntaf fi'n meddwl mae'n amlwg yn dangos yw hyn. Mae yna le i unrhyw un yn nheulu Iesu. Mae yna le i unrhyw un yn nheulu Iesu. Un o'r pethau sy'n nodweddu'r Beibl yw mae'n onest. Ni wedi gweld hynny fan hyn, ynddo? Dyw e ddim yn cuddio pethau cymhleth, dyw e ddim yn cuddio pethau trist. Chi'n gweld hynny, dro ar ôl tro wrth siarad am arwyr mawr y Beibl. Ie, pobl fel y brenin Dafydd a'r holl bethau ofnadwy nath a chi'n meddwl am yr apostolion yn y Testament Newydd a'r holl pethau twp gwnaethon nhw. Dro ar ôl tro, ni'n cael ein cyflwyno i'r ffaith fod pobl y Beibl, pobl Dduw, pobl fel ni'n doredig, ni'n feidrol, ni'n bechaduriaid. Meddyliwch am rai o'r pethau ni wedi gweld am y gwragedd yma. Beth oedd yn wir amdano? Wel, oedd rai ohonyn nhw yn perthyn i'r cenhedloedd eraill, yn perthyn i Moab ac i'r Cananeaid, ond nhw ddim yn naturiol yn ffitio. Ond maen nhw'n dod yn agos at Dduw. Yn hanes y 4 ohonyn nhw, mae yna elfennau amheus. Naill ai maen nhw yn eog o bechod, neu maen nhw'n cael eu trin mewn ffyrdd cywilyddus. Ond mae lle iddyn nhw yn y stori. Chi'n gweld, gallai Matthew yn rwydd iawn fod wedi wneud bach o Photoshop fan hyn, yn gallai fe? Na, be mae'n gwneud yw'r gwrthwyneb, mae'n tynnu'n sylw ni atyn nhw. Oedd e'n atgoffa fi bach o stori. Mae'n stori, dyw ddim yn amlwg ydy'n stori gwir, ond am Oliver Cromwell. Oedd Oliver Cromwell yn cael ei lun wedi tynnu rhyw dro, ac nath e ofyn i gael yr portread yma, warts and all. Hynny yw, yr norm oedd pan o'ch chi'n cael eich llun wedi tynnu, oedd bydden nhw yn gadael allan yr warts, a'r spots, a'r wrinkles, bydden nhw'n gwneud chi edrych mor berffaith a phosib. Ond oedd Oliver Cromwell yn gweud, na, dangos fi fel ydw i go iawn. Dyna sy'n digwydd fan hyn, yn dyfe? Mae Matthew yn dangos i ni y stori go iawn. Y math o bobl sydd yn perthyn i Iesu Grist. Fi'n siŵr bod ni gyd aelodau o'n teulu sy'n gallu bod yn embarrassing. Ond mae yna le i unrhyw un yn nheulu Iesu, a sdim cywilydd ganddo fe. Falle bod gennym ni gefndir teuluol cymhleth. Falle bod chi skeletons yn y closet. Falle bod yna bethau yn eich hanes chi, bydd y well gyda chi anghofio amdanyn nhw. Ond mae yna le i unrhyw un yn nheulu Iesu. Mae yna eiriau gwych yn llyfr yr Hebreaid, llythyr at yr Hebreaid, pennod 2. Ni'n darllen hyn. Canes yr hwn sydd yn sancteiddio, a'r rhai sy'n cael ei sancteiddio o'r un cyff y maent oll.
Dyna pam nad oes arno gywilydd ei galw hwy'n berthnasau iddo'i hun. Mae'n dweud bod dim cywilydd gan Iesu o'i berthnasau. Mae'n gwybod y math o bobl ydyn ni. Mae'n gwybod ein stori ni. Ond os ydyn ni'n dod ato fe, yn nesau ato fe mewn ffydd, does dim cywilydd ganddo fe. Mae'n ein croesawu ni. Mae e yn ein derbyn ni. Falle bod chi'n meddwl bore yma, os neb eisiau fi. Os oedd pobl yn gwybod y gwir amdano fi, os oedd pobl yn gwybod y pethau fi wedi gwneud, neu os oedd pobl yn gwybod hyn amdanau, bydden nhw ddim eisiau fy nabod i mwyach. Wel, dyw hynny ddim yn wir gyda'r arglwydd Iesu. Mae yna le i unrhyw un yn heili yr arglwydd Iesu. Ail beth. Does dim rhaid i'r gorffennol eich diffinio chi. Okay? Sdim rhaid i'r gorffennol eich diffinio chi. Ni wedi gweld yn barod, oedd y gwragedd yma i gyd wedi cael profiadau anodd. Profiadau poenus. Maen nhw'n dystiolaeth o'r ffaith fod bywyd yn gallu bod yn mesu iawn weithiau. Okay? Ni'n gwybod hynny, yndyn ni? Weithiau, ni sy'n gwneud y mes o bethau. A weithiau, mae'r mes yn cael ei daflu arno ni. Okay? Ni gyd yn gwybod beth fi'n sôn am, yndyn ni? Weithiau, ni'n gwneud mes o bethau. Mae pechod yn reality. Ni gyd yn gwybod, os ni'n onest, bod ni'n gwneud pethau dro ar ôl tro sydd yn anghywir. Pethau ni'n dyfaru. Weithiau, hyd yn oed wrth i ni'n wneud y pethau yma, ni'n gwybod, fi'n mynd i ddyfaru hwn, ond fi'n mynd i wneud anyway. Falle mae'n ysio chi'n teimlo bore yma. Fi wedi gwneud mes o bethau. Mes o fy mywyd i. Ond, fel fi'n gweud, hefyd mae yna adegau lle mae'r mes fel petai'n cael ei daflu arno ni, lle mae pethau'n digwydd i ni heb bod ni yn gofyn amdano fe fel petai. Ni'n gweld e'n hanesion y gwragedd yma, mae rai o'n nhw'n cael eu camdrin. Mae camdrin yn reality, yn dydy? Mae'r ystadegau yn frawychus. Dim rhaid treulio lot o amser yn gwylio'r newyddion neu'n darllen y papur cyn dod ar draws rhyw hanes erchyll arall. Fel arfer, wrth gwrs, merched sydd yn cael ei effeithio gweitha gan hyn. Mae'n beth ofnadwy. Fi'n dweud hyn fel tad i dair o ferched. Hynny yw'n ymwybodol, ni'n byw mewn byd tywyll, lle mae pobl yn cyflawni pethau ofnadwy a'r tebygrwydd yn ôl yr ystadegau yw fod yna rai yma, bore yma, sydd siŵr o fod wedi cael ei effeithio mewn rhyw ffordd gan hyn. Fi'n cyffredinoli, ond fel arfer dynion sydd yn cyflawni'r trosedda yma. A felly, i ni'r dynion, fi'n siarad yn arbennig am foment, os i ni'n cyfrannu at y broblem yma, mae eisiau ni edifarhau. Os i ni yn yr pethau ni'n gwylio ac yn edrych arnyn nhw, os i ni yn y ffordd ni'n siarad neu'r ffordd ni'n trin ein gwragedd neu ein perthnasau neu'r merched hynny ni'n dod ar ei draws o gwmpas y lle, mae eisiau ni edifarhau. Mae'r pethau mewn broblem. Ac yn aml iawn, ni'n gadael i bethau'r gorffennol i'n diffinio ni, ond ydyn ni. Yna roi enghraifft gwirion o hyn i chi. Amser hir yn ôl nawr, ges i gyfle i fynd i deithio rhyw ychydig. Ac o'n i wrth fy modd gyda'r pasbort oedd gyda fi ar y pryd, achos ges i lot o stamps yn y pasbort yma. O'n i'n prowd iawn o'r pasbort yna, achos oedd e'n dangos lle o'n i wedi bod. Os o'n i eisiau dangos i bobl, dyma lle fi wedi bod, dyma'r pethau fi wedi gweld, o'n i'n gallu dangos y stamps yn y pasbort.
Nawr erbyn hyn, mae gen i pasbort newydd efo lot llai o stamps. Ond chi'n gweld y pwynt yw, ni'n gallu bod fel yna efo'n bywyd ni, ni'n gadael i'r gorffennol. Ein profiadau ni, y pethau ni wedi gwneud, y pethau sydd wedi cael eu gwneud i ni, y pethau da a'r pethau drwg i'n diffinio ni. Ond dim angen i hynny fod yn wir mwyach. I rai ohono ni sydd yn dioddau bore yma, mae yna gysur yn does. Lle mae'r llinach yma, y llinach cymleth a tywyll a thrist yma, lle mae'n gorffen? Wel, mae'n gorffen gyda Iesu. Mae'n gorffen gyda'r un sy'n dod i'r byd y tro cyntaf i achub ac yr un fydd yn dychwelyd i farnu. A felly bore yma, mae yna faddeuant i'w gael. Os i ni yn eog, os i ni wedi gwneud mes o'n bywyd ni, ac os i ni wedi cyflawni pethau i ni'n teimlo cywilydd ac eogrwydd amdano nhw, mae yna faddeuant i'w gael. Achos mae Iesu wedi dod, mae wedi cael ei eni, a mae e wedi byw bywyd perffaith, a mae e wedi marw fel aberth yn ein lle ni mwyn clirio'n dyled ni yn llwyr. Diolch iddo. Ac os i ni'n un o'r bobl hynny sydd wedi cael ein cam drin, a falle bod yna person oedd yn gyfrifo, falle bod nhw, chi'n teimlo bod nhw wedi dianc, heb wynebu unrhyw ganlyniadau, wel mae yna gyfiawnder yn dod. Mae yna ddydd o farn yn dod. Mae yna ddydd pan fydd pob peth dirgel yn dod i'r golwg. A pan fydd angen i bob un sefyll gerbron Duw a roi cyfrif. Mae yna gyfiawnder yn dod trwy yr arglwydd Iesu Grist. A felly stem angen i'r pethau mae'n diffinio ni bore yma. Os chi'n Gristion, os ych chi wedi dod fel ydych chi, gyda'ch holl creithiau chi, a'ch holl poen chi, a'ch holl eogrwydd chi, os chi wedi dod ar o'ch ffydd chi yn Iesu, mae gennych chi fywyd newydd. Mae'r Beibl yn dweud bod chi yn greadigaeth newydd. Mae gennych chi ddechrau newydd. Mae gennych chi hunaniaeth, identity newydd trwy Iesu Grist. Nawr, nid beth i ti wedi gwneud yw pwy wyt ti. A nid beth sydd wedi digwydd i ti yw pwy wyt ti. Os ych chi'n Gristion, pwy wyt ti yw un o bobl Iesu. Yng Nghrist. Fan hyn felly ni'n dod i'n pwynt ola ni. A peth ola mae'r gwragedd yma'n dangos i ni yw hyn, trwy ffydd, mae diwedd y stori yn dda. Trwy ffydd, mae diwedd y stori yn dda. Un o wirioneddau ryfeddol yr Efengyl yw hyn, mae'r arglwydd yn gallu troi y sefyllfaoedd mwyaf erchyll daioni yn y pen draw i'r rhai sydd yn ei garu e. Dyna sy'n wir yn y llinach yma, ynddo? Ni'n gweld ni'n gweld rhywbeth ohono fe yn y mywydau'r gwragedd yma. Weithiau mae'n gliriach na'i gilydd, fi'n derbyn hynny, ond pan chi'n darllen hanesion y gwragedd yma, mae golwg nhw fel petai ar y dyfodol o hyd. Dyn nhw ddim yn canolbwyntio ar y gorffennol cymleth, dyn nhw ddim yn canolbwyntio ar y presennol poenus, na, maen nhw'n gosod eu gobeith nhw yn y dyfodol, yn yr arglwydd. Maen nhw'n glynu wrth Dduw ac yn disgwyl am enedigaeth, yn disgwyl am y Meseia. Nag yw'n wych i feddwl fod bywydau'r gwragedd hyn, a'r hyn wnaethon nhw ddioddau, yn rhan o'r stori sy'n arwain at y gwaredwr. Trwy ffydd, mae diwedd y stori yn dda. Ni'n gweld yr un peth yn dyn ni ym mywyd Iesu. Pan mae Iesu'n dod i'r byd, pan mae'n cael ei eni, mae'r sefyllfa'n ddigon amheus ac oedd pobl ar hyd i fywyd yn cwestiynu hyn.
ni'n clywed nhw weithio'n galw Iesu yn samariad. Hynny, maen nhw'n awgrymu, oedd e enedigeth di, oedd yna rhywbeth bach yn dodgy yna. Ar y groes, mae Iesu'n cael ei gamdrin. Yn y ffordd gweitha posib, oedd e ddim yn heiddi hyn. Ond mae'n dioddau a mae'n dewis cymryd arno fe ei hun, ein holl bechod ni. Ein holl cywilydd ni. Ar y groes mae Iesu'n yn dewis dioddau'r anghyfiawnder mwyaf. Croeshoelio Crist oedd y pechod mwyaf a fi. Ac eto mae Iesu'n troi hynny yn ffordd o achub. Trwy'r groes, mae'r gweitha sydd gan y byd i'w gynnig yn cael ei goncro. Trwy'r groes, mae budreddu y byd yn cael ei lanhau. Trwy'r groes, mae Iesu'n dangos fod pob stori trist yn gallu cael diwedd hapus. Fod ein stori ni yn gallu gorffen yn hapus. Falle bod chi mewn poen bore yma. Falle bod chi'n galaru bore yma. A rywsut, fod e'n anodd gweld, falle bod e'n anodd credu hyn, mae hyd yn oed y pethau gweitha sy'n digwydd i ni fel Cristnogion. Maen nhw erdaioni, a maen nhw'n rhan o gynllun Dduw. Oedd e'n wir i Tamar, oedd e'n wir i Rahab, oedd e'n wir i Ruth, oedd e'n wir i Bathsheba, oedd e'n wir i Iesu, a mae'n wir i ni hefyd. Nawr, mae yna un graig yn y llinach sa'i di sôn amdani eto, sef Mair, a fi eisiau gorffen fan hyn. Mewn ffordd, mae'r gwragedd eraill yma yn paratoi'r ffordd ar gyfer lle Mair yn y stori, yn dyn nhw. Mae Matthew fel petai'n atgoffa ni o'r gwragedd eraill yma mwyn cyflwyno Mair i ni. Nawr, ni ddim yn gwybod rhyw lawer am Mair. Ni ddim yn gwybod beth oedd ei cynlluniau hi ar gyfer bywyd, beth oedd ei breuddwydion hi a'i gobeithion hi. Bydde hi wedi gwybod yr storis, yr hanesion yma am y gwragedd yn ei llinach chi. Ac yna yn sydyn, yn annisgwyl, mae yna angel yn ymddangos iddi ac yn dweud bod ei bywyd hi nawr yn mynd i newid yn llwyr. Beth oedd hi'n disgwyl fydd yn digwydd? Oedd rai pethau eitha amlwg yn doedd yn mynd i'w gwynebu hi. Poen, tristwch, cywilydd cymdeithasol, caledu, dyna oedd y pethau oedd hi'n gallu disgwyl nawr fod hi'n yn feichiog gyda plentyn heb fod hi'n briod a gŵr. Ond sut mae hi'n ymateb i hyn? Wel, mae'r geiriau enwog yna wrth gwrs. Mae Mair yn dweud, dyma law forwyn yr arglwydd. Bydded i mi yn ôl dy air di. Mae hi'n dweud mewn ffydd, dyma fi, bydded i mi yn ôl dy air di. A chi weld, dyna yw ein galwad ni i'r bore yma. Fel Cristnogion, os i ni wedi dod fel ydyn ni, wedi dod a gosod ein ffydd ni yng Nghrist, wedi dod a derbyn hunaniaeth newydd ynddo fe, wedi dod gan ymddiried fod diwedd ein stori ni yn gallu bod yn dda. Ond ni'n cael ein galw nawr i'w ddilyn mewn ffydd. Falle bod yna boen yn ein disgwyl ni. Falle bod yna dristwch o'n blaen ni. Falle bod yna galedu, falle bod yna erledigaeth, falle bod yna pob math o bethau anodd yn mynd i ddod achos bod ni'n bobl i Iesu Grist. Ond i ni yn dweud gyda Mair, dyma fi, bydded i mi yn ôl dy air di. Diolch iddo. Amen. Amen. Yn ei ganu
carol arall i orffen. O tyrydu Emmanuel, y datod rwymau Israel sydd yma yn alltyd unig trist hyd bydd datgyddiad Iesu Grist. O can, Emmanuel ddaw ata ti, o Israel. Na ni sefyll i ganu. Weddïo. Arglwydd i ni yn diolch i ti am yr hyn ni wedi glywed a ni'n gofyn nawr arno ti barhau siarad â ni, Arglwydd. Helpa ni i ei fyfyrio ar yr hyn rwy ti wedi ddweud wrtho ni bob un. Helpa ni ymateb yn gywir i dair di. Ac nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, i aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.